Hi guys. Inom ta. Inom ta o bata. Gatas mo guys. Wala. Wanday. Nato. Wala. Suwa na. Masud na punta anak. Tanawa. Sud ta anak. Ha? Sud ta anak. Kadaplin sa nato ni. Pasok na tayo. So, masud na ta. Sunisod na ta. Anira ta mag-standby. Sumuhigda ta. Managhigda. Anina ta matug. Anya, banigan po ni na to. Magawas sa to girls. Magawas sa ta. Kabasa. So, magbanig ta. Banig ta. So, di na lang siguro tamo. So, data. So, manaman tag na og laka na ta. Muadto sa tanabay. Kana na baya. Naabot naman ta. Natikwaon dito. Pero di na lang nato kwaon. Anya na lang nato kwaon. Musod na lang ta sa mubay. Awa ba? Dila-dila. Kenapa lagi dila-dila mah? Melanie Islam. Puso, mani. Jai, Inday, Inday, sumaura.